Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aikkár hóboror surkí. UN Refugee High Commissioner-e Bormáre cúaric goijjé Ruáingga ókkolóre bácinda banaibólla. Muhálef adde muafek goráiyar thanathánit foijjé Arkanot militerir hókumot solaibar mocora. Bodola óiye Arkanor border adde security minister. Bidecór hóboror surkí. Jarmanir Hamburgot duniyair ekbare takotwar G20 lidar ókkolé mitin gorédde thaimot hórtal soler arek dhákottú. Amerika adde Racia razi óiye Siriyat larái bon goríbar nuwa ettefakolla. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. UN Refugee High Commissioner Mister Filippo Grandi-ye Ruáingga ókkolóre decót táilla Bormár hókumotóre cúaric goijjé. Filippo Grandi Bormá sóforor baade Bangkokot zai gelda háilla Bangkokot press conference uggúa goijjé dé híbar mazé aros yián goijjé. Zibáye Arkanor duni somaj, hókumot adde mamolar oinno cíyardar ókkollói dola ói Ruáinggar mosolar gujja hísafe Ruáingga ókkolóre bewotoni raikké dé híyan lot faiyé. Mister Grandi Thailandor dui dinna sófor gorí baade Bangladecót zaibaró asé. Héçe yó hókumot, refugee adde oinno taallukat goré dé hítarallói dola óibar asé dé híyan zana giyé. Arkanot martial law hoó dé militerir kanun solaibólla USDP loiyóddua 14wá hítarar dustó parti ókkolé hókumotóre aros gorí baade Miyu elakat koumi Mog ókkolé yó mitin gorí Bormáre martial lawr dorhas goijjé. Ze hálotot Arkan Patriotic Party, APP ye idea híyanor muhálef goijjé. Arkanor mosola hál martial law solat mazé no, bolke 1982or kanunoré sóiyi sóiyi solai zonot hál asé bóli hoiyé. Arkanot ódde mamela ókkol hefazoti entezam adde kanun soloiyar komzurir zoriya ói fare bóli yó hoiyé. Kessú Mog ókkolé ehón Arkanor oinno oinno cóor ókkolóttu Ruáingga ókkol háli gorí baade ehón Miyu elakar fisé báte fore laiggé dé dahá zar. Arkan hókumotor border adde security ministeroré e haftat bodoli diyé. Age accíl dé Bomuji Tinlingoré bodoli Bomuji Puntingoré zimmadari diyé. Endilla zoruri hálotor thaimot nuwa minister bodoli dede híyanor fisé ki wajá tákit fare hoi bafe de hotá óiye. Fúañti fúañti Arkanor Ruáingga ókkolé yó nuwa aiyér dé híba keén óibo bóli hoi bafanit foijjé. Ehón ekkán hóbor aiccé dé, Mongdo Baggúnar Nurulla Fararé aijja biínna 5 bazolóti militeri ókkolé gíri felai homot 20 zon lóti alem adde mastor ókkol dóri loi giyé goi. Farat militeri aiyonor fisé kessú faijja maincór át asé bóli farattú hoiyé. Bidecór hóbor. Jarmanir Hamburgot duniyair ekebare takotwar G20 lidar ókkolor mitin soledde thaimot kapitalizmor muhálef manúic ókkolé hítarar hélaf horotal gorér. Zeçé horotal goróyadde fulisor mazé hoijja óiye. Fulisor hotá mutafek horotalor dui dinor bútore 196 zon fulis gáil óiye, ar horotal goróyar héçe hottú 83 zon maincóre toitta gereftar goijjé, ar 19 zon maincóre furussaf bon goijjé. Horotal goróiya ókkole garit oin diyé, duan ókkol lutmar goijjé, oinor gultha ókkol fúñçaiyé, nas gan gorí, Hamburg tounore sáhar náhar gorí félaiyé bóliyo hoiyé. G20r mitin soledde híbattu thaim niyolai Raciyar President Vladimir Putin adde US President Donald Trump e Siriyar doin fosim elakat mair bon goríbar ettefakot foóñiccé bóli duní decór oficiyal ókkole hoiyé. Ettefak mutafek mair bon goríbar ham roibar olóti cúru óibo. Mair bon goríbar ettefakot elaka hottór goillé dé híyan aiccó saf no. Lekin zaga híyan Israeli kobza Golan Heights-or border loi foijjé dé híyanolla mair bon gorí Israel cántit tákok hoódde híkka icára gorór bóli Siriyar doin fosim elakat mair bon ettefakor ahéri laf hoiya Israel dé híyanor uzu icára gorér. Larái bonor ettefak elan ói baade yó elakayi ókkole hítarar agor tojurubar uore antas gorí hefazotir uore ehesas nogorér. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.